Ok, disculpen por la tardanza de no subirles videos, amigos del YouTube, pero tuvimos que movernos de lugar. Encontramos un shop un poco más grande, estábamos reducidos y por eso es que no les había subido videos ahorita. Nos trajeron una Volkswagen Touareg. Ah, el carro no prende, no tiene poder, incluso aquí le estábamos cargando lo que es la batería, ¿verdad? Y el carro seguía sin prender. Entonces nos comentan que creo que este carro fue accidentado y tuvimos que desarmar todo lo que fue el sistema en la parte de adentro. Él no prendía ni las luces, las prendía cuando él quería y seguía sin tener poder. ¿Ok? Entonces tuvimos que remover lo que fue el asiento, lo pusimos hacia la parte de atrás y aquí en la parte de abajo lo que fue el sillón no se podía mover. Entonces le pusimos un cargador para poderle introducir tierra. Le pusimos tierra aquí y la corriente la buscamos y le hicimos lo que fue un cortecito aquí muy despacio, ¿verdad? Yo sé que me van a criticar, ¿verdad? Pero miren, no estoy en el taller, estoy en el field y pues sin herramienta, ¿verdad? Es un poco difícil. A mí no me gusta hacer estas cosas así, ¿verdad? Aclaro, aquí le vamos a echar un líquido que es como teflón para que tape, ¿verdad? Incluso pues es en la parte de abajo de lo que es el asiento, ¿verdad? Pero es incómodo, ¿verdad? Dejarlo así. Ahora, en esta parte de aquí, este es el motor que es el que mueve lo que es el asiento para arriba y hacia abajo, ¿verdad? Y encontramos que estos serán los cables. Uno es de tierra, digo, la tierra la hace aquí, uno es para enfrente y otro es para la parte de atrás. Entonces agarramos el rojo, le tiramos tierra, ¿verdad? Para que él hiciera para enfrente y para atrás. Entonces el carro, nos percatamos, ¿verdad? Que el problema lo teníamos en el switch. Ya les comenté que este es el safety switch de lo que son los bolsas de aire cuando tiene un accidente, ¿verdad? Y sí, exactamente el problema lo tenía allí. Incluso yo les puedo mostrar lo que es el safety switch en la parte de abajo. Le vamos a abrir aquí, ¿verdad? Para poderles enseñar. Y a ustedes checarán, miren. Ya vieron cómo es que salió el disparo y en la parte de adentro está roto. Él debe tener continuidad de un lugar a otro, ¿verdad? Y no lo tiene por lo mismo, porque ya lo partió. Entonces este era el problema por el cual el carro no prendía. ¿Okay? Esta pieza va aquí y ella va así en la parte de ahí. ¿Okay? Entonces no necesitamos más que el puro testeador de luz, lo que fue un test, light test que le llaman. Y de un lado tenemos corriente, ¿verdad? Y del otro lado teníamos muy low voltage, muy bajo voltaje. De este lado, por eso es que el carro no abría voltaje. ¿Ok? Entonces ahorita lo que vamos a proceder es a comprar lo que es el safety switch y se lo vamos a poner. Y posibilidades, ¿verdad? Que vamos a tener lo que es un fusible fundido también. ¿Por qué? Porque cuando este explota, obviamente explota también el fusible. ¿Ok? Les estaré dando la segunda parte si cuando tengamos las piezas, ¿verdad? Con nosotros. Pero esto es para que vean, ¿verdad? Cuando tiene uno un accidente, ¿verdad? Las posibilidades que puede haber que sea el safety switch problema. ¿Ok? Por el momento es todo. Y mi saludo para todos mis suscriptores. Ya saben que los videos los hago para ustedes. Si les gustó, denme un like. Y si no, de como quiera, aquí estaremos subiéndole más contenido. Ok, bye.